Mejuah-juah man banta kerina Moria se-GBKP i ja pa pe kita ringan. Seh ka kita ku bas PA Morianta i bas Minggu 14 seh 20 Maret 2021. Ope denga sibenaken PA Morianta, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertoton. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si mada kegeluhen kami, bujur isehken kami man baNdu Tuhan, erkiteken igejapken kami tetap lias ras keleng ateNdu si nemani geluh kami. Bapa, ate kami tole mpegegehi kerina Moria i belang-belang GBKP enda arah kataNdu, gelah banci kami ngangkai pengajarenNdu, Tuhan, janah makekensa i bas kegeluhen kami. E maka kerina kalak si megiken kataNdu i bas wari enda arah PA enda, pasu-pasu Kam, janah ia pe banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Kam si ngerana arah kemahenNdu. I bas Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta, si man ogenta, e me i bas Titus bindu 1 ayat 9 seh 16. Titus bindu 1 ayat 9 seh 16, bagenda nina Kata Dibata. Arus nteguh itagangina berita si rehna i bas Dibata nari, e me berita si banci iteki, bagi si enggo iajarken man bana. Alu bage ngasup ia mpegegehi kalak si deban alu pengajaren si tuhu-tuhu e, dingen ngasup ia ncidahken salah kalak si ngelawan pengajaren e. Sabap nterem kalak lanai patuh, terlebih-lebih si teriket denga i bas sunat, itipuna kalak si deban alu cakapna si la erguna. Kalak si bage ola bere ngerana, sabap ngguluti jabu kalak saja ngenca pirasatna, alu pengajaren si la bagi arusna. Kai si ibahanna e man kemelanken, sabap sura-surana ndarami duit saja nge. Sekalak nabi i Kreta nari pernah ngataken, kalak Kreta perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat. Kai si kataken nabi e tuhu, e maka ajarken ia alu la tanggung-tanggung, gelah tuhu-tuhu kinitekenna, janah gelah olanai ia tek turi-turin kalak Jahudi ras aturen-aturen manusia si erlawanen ras pengajaren si benar. Nandangi kalak si bersih pusuh peratenna, kai pe bersih kap. Tapi nandangi kalak si la bersih pusuh peratenna dingen la erkiniteken, kai pe la bersih. Sabap enggo meluat ukur ras pusuh peratenna. Ngaku ia maka itandaina Dibata, tapi arah perbahanenna teridah labo itandaina. Perukurenna mbau, janah la nggit patuh. Kalak enda la ngasup erbahan kai pe si mehuli. Si barendam Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda, alu tema gelem ras ajarken pengajaren si tuhu. Meteh pengajaren si payo si peseh Titus, ngelakoken ras ngajarken pengajaren si benar i bas kecibal adaptasi kebiasaan si mbaru. Enda erkawiten denga ras COVID, e me masa new normal, adaptasi kebiasaan si mbaru. Kekelengen i Tuhan, salam sehat man banta kerina, i bas tedeh ate ipeseh kami man banta kerina Kata Dibata i bas wari enda. Maka perlu kal i bas kegeluhenta siangka uga kin banci i bas geluhta enda ngidah ras ngubah cara rukur. Siakui maka Covid banci meruntuhken keakuhen, keangkuhen manusia. Adi lit pagi vaksin ngadi janah enggo banci sehat kerina kita. Bage bas prediksita. Tapi ternyata enggo ka pe lit vaksin, langa bo ngadi Covid ndai. Enda ngataken maka i bas kegeluhenta uga kita banci memikirkan i bas kegeluhenta enda, maka kai pe si jadi genduari e ola kal erbanca kita surut i bas ngejapken keleng ate Dibata. Adi sipepayo arah Titus enda kekelengen ni Tuhan, maka pengajaren si tuhu-tuhu enda harus ipeseh man perpulungen. Paksa si e Titus, ia melayani itadingken Paulus i Pulau Kreta. Pulau Kreta enda pendudukna jahat, perbual, janah e enggo iakuken sekalak pertua si pernah ngelai i Pulau Kreta. Makana arah kata enda, uga Paulus nehken surat man Titus, gelah Titus megegeh. La ia terombang-ambing i bas nuriken kebenaren Kata Dibata, pengajaren si ipeseh enda gelah banci merubah karakter-karakter ntah pe pemimpin-pemimpin si lit i bas Pulau Kreta, i bas paksa si e, bas pelayanen. E maka kekelengen ni Tuhan lit telu hal si nipesehken Paulus man Titus, maka si pertama, uga arusna sifat pemimpin. Sabap enggo itandai Paulus, penduduk Pulau Kreta enda jahat. E maka, sebagai pemimpin harus tegas. Sebagai pertua i bas perpulungen harus tegas. Enda me ipeseh Paulus man Titus gelah ia megegeh nehken kebenaren Kata Dibata. Si peduaken, uga arusna ngajar man tep-tep golongen, kalak si metua, dilaki si metua, diberu si metua, golongen kalak si nguda. Jadi lain pengajaren man lansia Saitun, man Mamre, man Permata, man KAKR, bagenda me ia kira-kira si ipesehken Paulus man Titus bas paksa si e. E maka bagin si peteluken, kalak Kristen harus ramah. Jadi la banci egois selaku kalak Kristen. Harus ramah sada ras si debanna. Tedeh atena tetap erdame. Jadi la lit perubaten. E maka Paulus negasken, maka min setiap kalak Kristen erbuah i bas kinitekenna, la lit konflik, la lit perubaten. Janah ia pe satu hal yang luar biasa ketika idahna perpulungen enggo erbana-bana, enggo saling membela, bahkan mengakui, "Aku arah Paulus, aku arah Apolos." Tapi luar biasa Paulus. Dia tidak membanggakan dirinya. Anem ge idahna perpulungen enggo teraku-aku, enggo erbana-bana. Tapi Paulus ngataken, "Kami enda si erdahin Dibata ngenca." Maka la ia meganjang rukur. Aku si nuansa, Apolos si nuansa, aku si niramsa, Tuhan si peturahsa. Jadi kembali kepada Tuhan. E maka enda me ipeseh Rasul Paulus man Titus gelah perpulungen e la mperubatken, la rubat, tapi nggeluh erdame. Biasana adi konflik, konflik itu ada erkiteken duana erpengakap benar dirina. E maka jadi konflik, perubatan. Tapi Paulus ngajuk maka gelah min Titus berani pang ia nuriangi si la payo, perbahanen-perbahanen si la mehuli si lit i bas pemimpin-pemimpin perpulungen i Pulau Kreta bas paksa si e. Titus enda labo situhuna ia kalak Jahudi, tapi ia masuk Kristen. Janah dungna ia me teman Rasul Paulus i bas nehken Berita Si Meriah. Itadingkenna Titus i Pulau Kreta, lawes ka ia ku sada kuta si deban. E bagenda pelayanen Paulus tetap i bas erberita si meriah. Pengajaren enda ate Paulus maka Titus enda arah pengajaren e ngasup mengubah tingkah laku kalak Kristen. Ipelihara kiniteken kalak Kristen enda merupaken sada tanggung jawab gelah banci tetap nehken kebenaren Kata Dibata. Jadi perpulungen i bas paksa si e si niperluken perpulungen i Pulau Kreta alu penduduk si jahat ndai e me pemimpin si jadi teladan i bas kiniteken. Bali pengerana ras perbahanenna rikut ras si e bage. Jadi e maka ipegegehi Paulus Titus i bas ngelangkahken lagu langkah Kristen. Gelah teridah kemalemen ate, nggit erteman, la lit lem-lem i bas pusuh. Jadi enda me si ipeseh man Titus, subuk i bas etika, bage pe i bas relasi berhubungen sada ras si debanna. E maka, kekelengen i Tuhan, senina-seninangku Moria, i japa pe kita ringan. Adi siidah arah renungenta sendah, maka lit je sada motivasi si nipesehken Rasul Paulus man Titus. Gelah Titus tetap pe ngasup ka ia memotivasi gelah perpulungen e, pemimpin i bas perpulungen e, tetap ipekenana perukuren ras lit i bas ia si la beres si idah Rasul Paulus. E maka enda me si ipeseh arah Kata Dibata gelahna tuhu-tuhu perpulungen i Pulau Kreta enda lit perubahan i bas kegeluhenna. E makana kekelengen i Tuhan, syarat si jadi si erdahin Tuhan, si peseh arah Kata Dibata la perbual. Ngataken kebenaren pang ia nuriken kebenaren e. Adi jadi nabi, adi jadi perberita si meriah, la perbual, la merangap, la duit ngenca si jadi perayakenna. Enda me si nipeseh Paulus man Titus, gelah pang Titus nuriken kebenaren Kata Dibata e. Jadi, ula min sempat ndahiken dahin Tuhan, jadi je jadi nabi palsu, si nuriken guak, la erpalas ku bas Kata Dibata. E maka nina nde Paulus, adi kalak perbual la ngena ate perpulungen, la banci ibereken kesempaten guna ngerana i bas perpulungen, sabap e erbanca ceda perpulungen, ceda jabu kalak. Enda me i bas pelayanen. Jadi dahin pelayanen e labo prestise, tapi uga kita labo kita nuduhken keakuanta je, tapi ngidah maka uga pengorbanen Jesus i bas kayu persilang. E maka ituriken syarat-syarat jadi pemimpin arah Kata Dibata enda, janah adi lit penangkuhen pertua diaken enda megati kal ipeseh i bas liturgi selaku syarat jadi si erdahin Tuhan, bage pe pengurus Moria GBKP selaku syarat i bas kita ndahiken dahin Tuhan, la banci kita ngenca siukurken, apalagi bas GBKP enda, Moria GBKP, maka kita e me tim, Ya, kolektif kolegial ertina kita ini adalah tim, tidak berjalan sendiri. La keputusen e keputusen ketua ngenca, tapi radu ras je kerina kita ngerungguisa. E makana arah si enda, uga sekalak pemimpin si la erpandangen. Jadi pang nuriangi si la payo i bas kegeluhen. Enda me si ipeseh pengajaren si payo ndai. Jadi kita pe harus berani i bas tengah jabu misalna lit kesalahen anak, pang kita nuriangisa, pang kita mandangsa. Melala kita orang tua, la kita pang mandang anak e, maka enggo terbaba-baba kitik-kitik nari, sengasa ia mbelin. Enggo semal bage, bage. Maka adi enggo mbelin, enggo mesera siakap si pekenasa pe. Apalagi bas gerejanta GBKP, enggo kencang je kalimbubu, tuana sangken kita, lanai kita pang ngerana, lanai kita pang mandangsa, kalimbubu kal. Jadi enda me si itegor Paulus. Anem gia lit kalak si tuan asangken kita, asangken Titus, Titus harus pang nehken kebenaren. Jadi arah kata Dibata enda, uga kita ngidah maka Paulus ersura-sura gelah Titus enda pang ngeruntuhken biak-biak kejahaten si lit i bas kalak i Pulau Kreta. Yakin aku tidak gampang. Titus ini tidak gampang melayani. Bahkan banyak benturan i bas ia nehken kebenaren e, melala tantangen e. Melala tantangen idatna, nembeh ate kalak nandangi Titus enda. Bahkan terjadi kekerasan man bana. Tapi Titus si idah kita i jenda tetap megegeh erkiteken kai? Lit Paulus si tetap mendampingi ia i bas kerina kegeluhen, i bas pelayanen-pelayanenna. E maka sebagai pemimpin i bas perpulungen, dalanken si payo. Jadi teladan, la jadi batu antuken. Jadi pengurus Moria pe kita harus jadi teladan. Harus nuduhken, ngasup kita nuduhken perbahanen si mehuli. Ula ka kita pengurus si man urusen. Jadi, i bas periode-periode si ilalui kita, jadi pengurus Moria, jadi Moria GBKP, uga kita tetap nuduhken perbahanen si mehuli i bas kegeluhenta. E maka, mengayak min kita i bas kegeluhenta, gelahna banci kegeluhenta enda jadi pasu-pasu. Jadi enda si penting i bas geluhta. Kegeluhen si ibereken Dibata e banci jadi pasu-pasu. Lit bas sada buku pernah ngataken maka nina, sebenarnya Yesus punya rencana di dalam setiap kehidupan manusia. Maka aku banci nggeluh bas doni enda, Tuhan punya rencana. Tuhan punya rencana aku jadi sekalak pendeta, jadi perberita si meriah, jadi kegeluhenku pe harus kutuduhken si meriah, si maba keriahen, si maba dame, aku la rubat ras kalak si deban. Jadi kita pe kerina, kekelengen ni Tuhan Moria GBKP, teridah min, enggo pulung je Moria, lanai lit si juru-jurun je, lanai lit si kitiken ukur, lanai lit bene selop kalak, enggo pulung kita je. Lit perubahan, lit je sikap yang harus kita tunjukkan, maka kita jadi pasu-pasu. Jadi labo pasu-pasu enda dandu labo muat belinna, tapi uga kita banci jadi pasu-pasu arah pengerananta, malem ate kalak. Malem ate kalak i bas kita ngerana ras ia. Jadi ranan si pegeluhken lit i bas dirinta. Perbahanenta pe mengayak kalak ndeher ras kita, erkiteken perbahanenta la pernah erbanca ceda pusuh perukuren kalak si deban. La main-main kita i bas ndahiken melayani Tuhan, ndahiken dahin Tuhan. Kita tidak pernah main-main. Erkiteken kai? Dahin e dahin si meherga. E maka ipersiapken Paulus Titus gelah kalak si perguak ndai berubah ia. Pandang ia, berani menyatakan kai si la payo e. Jadi kita sebagai Moria enda si perlu siperubahi. Karena apa? Filosofi budaya kita sangat mempengaruhi kegeluhenta. Filosofi budayanta kalak Karo kataken kata tengteng ula kata payo. Si tengteng e rusur, tapi labo si benar si berani kita mengungkapkannya. Enggo terpatri mulai dari kecil, e maka labo kita pang terang-terangen ngerana, erbuni-buni bas pusuh. Lit pe bas pusuhta si la siakap pas. Buen kalak Karo, lebih pang ia nulisken isi pusuhna bas mobilna, asangken nurikenca man kalak si deban. Si metehsa pe lanai ngangkasa nina. Tah kai bas pusuhna, ituliskenna bas mobilna, ku ja pe ioge kalak. Si metehsa pe lanai ngangkasa. Jadi enda salah sada. Enda me idobrak Paulus Titus i bas nehken pengajaren pang ngerana, berani menyatakan kebenaran. Jadi, uga kita banci ngidah maka pelayanen Titus enda sepenuh jiwa ia melayani i Pulau Kreta arah kai pendekaten-pendekaten si nilakoken Paulus man bana. E maka, semua dimulai dari hati, i bas pusuh perukurenta nari. Jadi, arah pusuh perukurenta, uga kita banci tuhu-tuhu melayani Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi, berita-berita i bas adaptasi kebiasaan si mbaru enda, kebiasaan-kebiasaan si lit i bas kita, berita-berita hoak pe minter ka kita tek, minter ka si-share-ken man kalak si deban. Enda me si gelem ras ajarken pengajaren si tuhu-tuhu. Pengajaren si tuhu-tuhu genduari kai? Prokes, enda perlu sidalanken. Aku kuidah dandu, miris kadang-kadang perasaan kita. Erkiteken kai? Ku gereja mbiar kita, er-PA mbiar denga kita, tapi erkerja 1000 kalak ndahi kerja-kerja lanai bo jaga protokol kesehatan, e la mbiar jelma, termasuk kita Moria GBKP. Jadi enda uga kita banci pengajaren si tuhu-tuhu e, kita pemutus mata rantai COVID. Jadi, pang kita ngerana i bas kegeluhenta. Jadi hubungenta ras Tuhan e erbanca kita lebih berani menyatakan kebenaran Kata Dibata. Jadi arah Kata Dibata enda la sungsung ngenca, tapi terus-menerus hubungenta ras Dibata perlu kita membangun hubungen si mehuli ras Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi arah Kata Dibata enda kekelengen ni Tuhan, uga teladan sue kata ras perbahanenta, disiplin kita, erlajar kita, bagi Titus tetap ia erlajar, e maka dungna ia pang nuriken kebenaran Kata Dibata man perpulungen anem gia melala kal tantangen si man alankenna. Tidak ada kehidupan yang tidak terpuruk di zaman COVID enda, enggo 1 tahun, tapi Tuhan masih memberikan kehidupan kepada kita. Si banci denga tersekolahken kita anakta, banci denga kita man makanan bergizi, e erkiteken keleng ate Dibata. E maka mari tetap sidalani alu sukacita kegeluhen si nibereken Dibata, tetap kita erpengarapen man Tuhan, maka Tuhan si njamin ras si njayam kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si jadi renungen man kami, bahan maka banci Tuhan, kami pang tetap ngajarken kebenaren kataNdu, subuk i bas tengah jabu kami, bage pe man kalak si deban. Pengajaren kami erpalas ku bas kebenaren, kebenaren kata Tuhan si pegeluhken kami. E maka Bapa, pepayondu kata Dibata si mpegegehi kami, si erbahanca pusuh perukuren kami tetap ersurak, Tuhan, tetap erpengarapen man baNdu, si erbanca kami megegeh ndalani kegeluhen kami. Malem ate kami arah kataNdu i bas wari enda. Terpuji Kam, bas Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.